tego święta, któreśmy sobie jako Kaszubi wymyślili 21 lat temu. W 2004 roku bardzo skromnie zaczęliśmy obchodzić Dzień Jedności Kaszubów. I do czego to doszło? Do czego to doszło? Dzisiaj ten dzień, a to 19 marca, ale te dni wokół, w tych dniach dzieje się bardzo wiele na Kaszubach. To jest eksplozja naszej tożsamości. Myśmy chcieli, aby tu w Trójgardze było jakaś rozgracja większa z muzyką poważną kaszebską. Bo kaszebska kultura jest bardzo bogata. I myślę, że to, że Akademia Muzyczna podjęła się tego trudu przerechtowania koncertu, a przede wszystkim własna profesor Witosława Franquescu, to jest dla mnie miód na jej serce. I to, że kaszebscy muzykanci, kadra profesorską, studiowie tej uczelni chcą dla nas przerechtować taki koncert, no my jesteśmy bardzo rad z tego i mamy nadzieję, że ten wrzut będzie większy i nie tylko raz w roku będzie taki koncert, ale że to będzie jakiś nowy odomknięty na kaszebscy klasyczną muzykę dla wszystkich. Można rzec, że przez pół roku jsme rechtowali ten koncert, bo jednak nutów nie było, trzeba je było przerechtować, dzil trzeba było gdzieś tam wyciągnąć z głębocich pokładów naszej biblioteki, także to pewno dirowało. Chcemy jednak zamknąć w tym pierwszym dzylu to, co jest starszy i to, co buduje tak jakby tą historię tej kaszebskiej muzyki, czyli pieśnie. Ale mówię, że nie ustalemy przy samych pieśniach, ale też one były ubarwione też na muzykę instrumentalną. Było to tak, żeby peżinko kontrastu też wnieść do tego wszystkiego. Tak jak powiedziałem na początku koncertu, w naszej uczelni studiuje bardzo wielu studentów wywodzących się z środowiska kaszubskiego. W związku z czym my mamy bardzo silną, że tak powiem, reprezentację u nas w uczelni. Nie tylko studentów, ale i pedagogów. Czego owocem jest właśnie ten koncert. I my tak właściwie nie ma roku, żebyśmy nie organizowali większych bądź mniejszych koncertów z twórczością kaszubską, w języku kaszubskim i twórców kaszubskich. A taką wielką orędowniczką i popularyzatorką jest pani Witosława Frankowska, pani profesor doktor habilitowana Witosława Frankowska, która jest naszym pracownikiem badawczo-dydaktycznym. Ja otwieram szeroko ramiona, jeżeli tylko nasi pracownicy zorganizują ten koncert, pomogę jak tylko będę mógł i udostępnię naszą infrastrukturę. Niesamowite wrażenie w murach Akademii Muzycznej. Robiło to ogromne wrażenie. No, dla nas jako z gminy Szemut, przede wszystkim dla mnie jako dyrektora biblioteki, serce rosło słysząc utwory Moje strony Jana Piepki, naszego patrona biblioteki w Łebnie, i utwory Alojzego Nagla, naszego patrona biblioteki w Kielnie. Także to był wielki zaszczyt, wielka duma dla nas.